Fighting chini mantai shoktai no kasonai rokbai chini fighting not each other sing nijera fighting ojagao khlailai tongka hangkai buini dofarok singno yafa tagui muneinai aboni bagai chini fighting ngkha chini mantai shoktai no kasona rokbai chini fighting nijarani bisingo fighting hingkai chini je naharmung je o hani bosarokno je phiyoknani phiyoktani sing thangi sogainani leri thangnai aboni bagai ang jotto siklarokno koinani muchungo sing siklarok wngkha chini society ni chini somajni chini hani chini rajyoni bisma hingkai siklarok aboni bagai chini bubagrabo siklarokno belaikhane importance rio sob somoyno chini siklarokno alada nojoro naisigo chini bubagra chungbo chini siklarokno chini khabai kubui hamjakma baikhai siklarokno hamjagoino borom reui tongo norok jekunu samungo chini mantai shoktaini kokno wansugui bisikango ma agognai norok jotono saimano sing central government bai chukti ingjak o Tripura hani tiprasarokno phiyognani bagai norok jotto ready tongdi jodino chini agreement no implement khlai angkai singbo montri tongoi kuno lab koroi je kuno somoy ready sing Maharaj sakangkai tini resignation dingkai tini norinai phia chini nojor jeng kahamkai matoninai je central government bai chini state government je chini tripakhik chini Tripura mothabai je agreement thmani abono implement khlaijak hangkai sing jotto siklarok sing ready tongbaina nangnai bwsikango nangkai o hani bagai nangkai thuirinai thuina nangkai thuinai o mothak o kok bai o montro bai sing bwsikango agui mau khainai takuro bukoro aboni bagai norok jotto no ani koimung fighting nijerane bisingya fighting je borok rok chini অধিকার ন কাছুই তন্নাই বরক বাইছে চিনি ফাইটিং বরক বাইছে চিনি চবা অ কগ্ন চুং বেবাগনো ওয়ানসুগি মাতন নাই তাকুরো বুখরক নরনো আং কয়নানি মুচুগো ফাইদি তিনি বুবাগ্রানি খুক্তিছে जों কাহাম কাহাম কক খানাलायनाय বচুংनो बबो हायके उपदेशरि उपदेश बायनो जों थिनांगो सामुं खलायलायनि हिनै नरनि थांनि किसिसा कयमुं नारगै ani kok orona parinai bubagra ayuk doktong YTF ayuk doktong je chini dofa ayuk doktong jotono hambai khulumbai ke